sin miedo, arriésgate y sígueme el juego. Sola, creo, y a tus amigas hasta luego. Nilqawkom għal programm ieħor Nozz fejn illum se naġġornawkom dwar dak li ġara fir-Rolex China Sea Race 2018. Se naraw ukoll xi filmati fejn l-isport tal-foiling mhux dejjem jirnexxi. Fit-tieni parti se nsegwu l-esperjenzi ta' wħud mill-baħħara tal-Volvo Ocean Race, kif issa intemmet is-seba' tappa. Kif ukoll ir-regatta magħrufa bħala l-Voile de Saint-Barth li saret dan il-weekend. Ir-Rolex China Sea Race huwa avveniment biennali ospitat mill-Royal Hong Kong Yacht Club. Dan jibda fil-port ta' Hong Kong u jispiċċa f'Subic Bay, il-Filippini, b'distanza ta' madwar 556 mil nautiku. Pa'lante con la libertad de Cuba y que la isla entera suba. De La Habana hasta Santiago, todo el mundo fumando puro y tomando trago. Que relajo, el vago trabaja doble. So ponte las pilas, todo el mundo quiere una cubana, ponte en fila. Todo un party que siga como sea, como tú quieras. L-edizzjoni ta' din is-sena bdiet fit-28 ta' Marzu, 29 dajsa jieħdu sem. Esa mujer está caliente y mucho más, te queman por aquí, te queman por allá. Jieħdu sem kien hemm 265 kompetitur minn 22 pajjiż differenti. Dawn jinkludu fosthom l-Awstralja, l-Istati Uniti, ir-Renju Unit, Franza, l-Italja u l-Ingilterra. Ir-rekord ta' 18-il sena li ġie stabbilit fis-sena 2000 inkiser permezz ta' Mod 70 Beau Geste ta' Carl Kwok. Dan rebaħ din ir-regatta f'ħin ta' 38 siegħa 30 minuta u 7 sekondi u bekk kiser ir-rekord preċedenti b'xejn inqas minn 9 sigħat 31 minuta u 40 sekonda. Issa tistgħu issegwu roundup ta' din it-tiġrija.
in the darkness, waiting for sunlight. I am weightless, ready to take flight through the silence. You'll hear me roar. I'm a lioness. I'm ready for war. The hunters come with the rising sun, but I stand brave. No, I won't run. Overall winner, Mandate 3, Fred Kinloss, Nick Burns. L-ispot tal-foiling mhux dejjem jirnexxi, segwu dawn il-filmati u taraw uħud minnhom. Lo que ser, dime lo que vas a hacer, dime lo que vas a hacer. No, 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 no. Hey mama, hey mama, hey mama, hey mama. I need you. Hey mama, hey mama, hey mama, hey mama. No, no. It's getting harder, I can take. Issa li ntemmet is-seba' tappa tal-Volvo Ocean Race 2018 se nwaslulkom ftit filmati li ħolqu timijiet differenti dwar l-esperjenza tagħhom tul din it-tappa meqjusa bħala l-aktar waħda diffiċli. Fosthom kien hemm min rebaħ kif ukoll min irtira għal xi raġuni jew oħra. Issa l-baħħara jistennew itaġaj sa tluq ta' 8 tappa skedata 22 ta' April. Din it-tappa jtwila 5700 mil nautiku u se toħodna minn itaġaj fil-Brażil sa Newport fl-Istati Uniti. Yo te miro, se me corta la respiración. Cuando tú me miras, se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice 1000 palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando. It would have to be the toughest sailing I think anyone would do. Any crew that you go through the Southern Ocean with, you certainly be meeting up later in life, and you'd certainly have that bond. So we were feeling confident in the leg. It's probably the best prepared I've felt we've been as a team. I think the strategy was just to make sure that we actually got to Cape Horn in one piece.
As soon as we kind of got around the East Cape, then it was downwind sailing, straight into it, fast and furious. Basically due south, far south as we pretty much could until we had to turn left for the ice cap. It seemed like every 4-hour watch, the sea temperature was dropping, the air temperature was dropping. So over the space of, two days from turning East Cape, we'd gone from wearing 1 set of thermals with our weather gear to 3 sets of thermals and full neoprene gloves. And I think, the sea temperature got down to probably 3 degrees from what I recall. Then, you're in the territories where your normal squalls that you would see with low pressure systems are then coming with hail and sleet and snow quite regularly, sometimes 3 or 4 times a watch. And they also bring a big increase of breeze from sort of 30 knots up to 45 knots. And you just have to hold on and tough it out. It's one of the most remote places in the world, and you take your carbon racing yacht down there and race it at 100% against 6 other teams. It's very unique. It doesn't happen very often, and then to see the conditions down there, you don't really get them anywhere else in the world. There's large rolling waves, 50-knot squalls. It's quite crazy, but it's also an experience. Cape Horn this time for me, the second time round, I was more proud of the crew for getting around there. I remember it was kind of brought it home for me that we've got the crew to this point, which is a good turning point and a good milestone in the race for us. And it was just a feeling of pride, really. As soon as we got around Cape Horn, we knew from the weather and from Jules that it was going to be tricky. We had some difficult weather coming up. From all of our preparation, we also knew this was our chance to really, to try and catch the leaders. They weren't that far in front of us at that stage. We're hearing sounds from our keel box, a kind of creaking sound, and at some stage we'd realised that the keel box was full of water and quite a lot of pressure on the keel box lid. So we stopped and hove to for the best part of an hour, and Brad went over the side. It turns out that we'd actually broken some of the carbon plates, fairing plate off, and that there was just a hole in the box basically. So that prompted us to then sail slowly for the rest of the leg to just make sure that we got to the finish in one piece. It's certainly close for the podium for us, and we're focused on that. And I think if we just race well within ourselves, that's more than within our reach. And I think that's definitely the goal of the team, is to finish in The Hague with some sort of silverware. Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice 1000 palabras. Waħda mill-aktar regattas prestiġjużi tal-Caribbew hija dik magħrufa bħala l-Voile de Sambaħ. L-ispirtu uniku tal-kompetizzjoni u l-konvivenza li tiddefinixxi din ir-regatta fuq il-baħar kif ukoll fuq il-kosta jattira numru dejjem ikbar ta' kompetituri kull sena, inklużi wħud mill-aqwa baħħara fid-dinja. Dawn huma wħud mill-aħjar siltiet tal-edizzjoni tal-2017. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, Ya no puedo más, ya no puedo más. ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, Ya no puedo más, ya no puedo más. ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche dos. Qrib 1200 baħħar minn aktar minn 20 pajjiż differenti jinġabru kull sena għal din il-kompetizzjoni intensa, f'ambjent festiv u mimli ħbiberija. Contigo una noche loca, con tremenda nota. F'Settembru tal-2017, il-Gżejjer tal-Caribbew kienu tħarbtu minn wieħed mill-aktar uragani fatali tas-seklu, Irma. Il-Gżejjer
Il-gżira ta' San Bart ħadet daqqa ta' ħarta sew, iżda b'ħafna kuraġġ u enerġija irnexxielhom jirkupraw u reġgħu ġabu din il-gżira l-ġenna li kienet. Fil-fatt l-organizzaturi tal-Voile de San Bart xorta ġġdew li jżommu regatta tal-2018 f'dan il-post u din saret il-ġimgħa li għaddiet mit-8 sal-14 ta' April. L-organizzaturi qalu li jinsabu sodisfatti ħafna li l-gżira reġgħet ġiet tan-normal u lesta tilqa' l-mistednin, l-ekwipaġġi u l-ispettaturi bl-istess livell ta' ospitalità u professjoniżmu bħas-soltu. Id-9 edizzjoni ta' din ir-regatta rinomata fetħet nhar it-8 ta' April f'Gustavja. L-organizzaturi kburin ħafna li xorta kienet waħda eċċezzjonali bħas-snin li għaddew. 5 ġranet ta' kompetizzjoni, ġurnata ta' mistrieħ u kunċerti kull filgħaxija. Bastimenti li varjaw minn 24 pied sal fuq minn 100 pied, din ir-regatta hija definita mid-diversità tal-flotta tagħha u kull dgħajsa kemm jekk tkun kbira jew żgħira, jekk b'ekwipaġġ professjonali jew dilettant, kulħadd mistieden jipparteċipa. Il-klassi Maltiħal kienet aktar minn qatt qabel din is-sena, inklużi jottijiet ġodda bħal HH-66 Flash u l-Gunboat 66 ta' Lloyd Thornburg, Fado. Din m'għandix tiġi konfuża ma' Trimaran Fado 3. Fost il-membri regolari kien hemm ir-rebbieħ tal-klassi 2017 Fujin, kif ukoll A6 li spiċċa fit-tielet post. Fil-klassi Maxi, Proteus ġie lura u jkumpeta kontra l-Maxi 72 Sorja. Kompetituri oħrajn kienu Rambler 88, Windfall, Aragon, Volvo 70 Green Dragon, TP52 Conviction u l-jott Brażiljan Camiranja li ħasem għall-ewwel darba. Dime si es verdad, me dijeron que te estás casando, tú no sabes lo que estoy sufriendo. B'ħames tim ta' tlilaq fl-iskeda ta' din is-sena, il-kompetizzjoni kienet waħda ta' sew inkredibbli. Issa se nsegwu wħud mill-aqwa siltiet ta' din id-9 edizzjoni. Cena que te llevo a la luna y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por las calles gritando como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Yo sin ti no aguanto más, por eso vengo a decirte lo que siento. Estoy sufriendo en la soledad. Y aunque tu padre no aprobó esta relación, yo sigo insistiendo a pedir perdón. Lo único que importa es en tu corazón. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por las calles gritando como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Yo te juré a ti ese eterno amor y ahora otro te da calor cuando en la noche tienes frío. Oh, ah. Yo sé que él te parece mejor, pero yo estoy en tu corazón y por eso pido perdón. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién pueda ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta. Oh, yeah.
chance, no quiero ser tu amante. Te digo de mi parte que no aguanto más. Ya no aguanto ver el otro como dice que es el dueño tuyo. Me mata el orgullo, él ni te sabe hablar. Esta la hice pa' él. Cuando la escuche quiero estar ahí para